Socheng Education Block angkang kachingbodet a-school humni angthek keklang. Jengkha Batlang LP School pini arni anta ave kiruithu kaselam pon ave. Cheksolangso Medical Sub Center ahem along rikang pajirthip. Kardom. Neli Karbi abirta thanbang Thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. Amreng constituency arlo mate Socheng Education Block angkang Umta Up arong along pen lapen Rongmanpi arong pen ningkan nerkep sirkep aphrang kachingbo a-school pining an KAT News Channel pen ajok angthek keklang. Kacharli avarsai kaheno aphuthak penang arni pen KAT News pen lang charlibom pen aphi non lapusonsi klangdaklo je inglong ahavar arat aphan, inglong ahavar ajo kedo nangji a-school amukha abang haladak arat aphan panungthip bengthip pen lapu aber anat school kachinglumpik ajosi van-etlo. Lason a-school ke Umta Up LP School lo, la Umta Up aphrang LP School kali, tebon setame AGS center pen non aphi ke LP School alongsi vanglo. LP School, labangso LP School along kekim abangke, Socheng Block Education angkang arlo, Socheng Education Block angkang arlo, Lamba Pothar pu arongsi kinglo. A-block, Education Block pudam lang pulote lake isivet lo. Setame chehai lopik lang. Umta Up lake inglong ajosi do. Halaso inglong ajo kekim dam nangji school abangke non Lamba Pothar alongsi kimlo. Lasi Lamba Pothar along ke Lamba Pothar Umta Up LP School pusi irlo. Lapuson thakthaksi Rongmanpi pusi arong do. Hala Rongmanpi along kekim nangji a-LP School setame Nobaibil Rongmanpi LP School pusi Nobaibil along vandetlo. La Nobaibil along punon mate Umta Up along punon setame school ke kilometer isi isi angbongsi dolo. School ke kimthiplo. Seta Rongmanpi punon mate Umta Up punon hadak ke school avepinlo. Haladak ke kacharli avarsai ke avepinlo, hadak arat aphan panungthipsi lapusi vandetlo. Labangso aphuthak pini kachingkiji aphan Socheng Education Block along Kheroni Sarali along kedo along vanglo. Vang setame dak BMC dode. BMC kedoji kali aningkan kangthim kangthim setame ladak pangjok BMC le vang setame ladak asai cheklemkle ladak dode. Lapuson ajoksi inglong arat aphan kipi nangji kacharli avarsai abangke pacharli longledetlo mate pipon longledetlo. Lahelo Karbi Anglong aradi. Lahelo Karbi Anglong along kacharli atemon abangke ladaksi nangpaklangdang. Ilitum Karbi akhei asongjapo atum asai amo lang-ik hurtha. Amena mate songjapo atum kacherapdun arat chari asong kapangtangji aphan rat kapacherap chetodunji aphan mei kapidun oi ponlap oi ponlap titiji. Halahai arong arup kapachingthurji aphan tangte kopilo keklempi? Keche mate konat aso atum ke amena asai chebikok pen ke rat chari asong kapangtangji lok aphan ke mei dunde seta ilitum Karbi asongjapo atum keche aso aphan kopilo keklem pipelang? Ilitum asongjapo atum konat aso mate keche atum along pen vote epak kachepelongji aphan lok khei isi mate Karbi arat a-an van thijok thijok pen konat aso aphan hodaikok hodaikok anta klemhai. Labangso angthek ke Umta Up lapen Rongmanpi along kekim nangji a-school kekimthu ke school kachinglum neinei ajosi nangkimthurong. Kakot kolom along mate record along ke Umta Up lapen Rongmanpi along LP School dolo. Seta ahokpet alam abang ke Umta Up LP School non kedo ke Lamba Pothar along lapen Rongmanpi LP School nangdolo Navaibil pu arong along. Lasi lake manghumeme binong kopuson pensi la humni a-school kedovek nangji adim along dodesi kalile adim kelerok ke komatlo kechokche. Halaso apor ahut BMC ma, ma ante DMC lo? Rat chari songjapo kachekrong atum kelangdunji arpu doma ave? Ajat le punon seta inglong ahavar la Longni arong along pen school vandet pen ajok halahai arong kacharli a-osomar atum lo kacharli athai kave pen dorui railo. Lasi non Karbi hamphang asong do-an atum kopi asai dengponji ma lake non ephrangsi thekpon longpo. Diphu rongsopi pen kilometer 10 sose kehelo Cheksolangso arat aphan joike pensi kapachelangponji adim pini arni rikang pajirthe. Diphu rongsopi pen kilometer 10 sose kahelo Cheksolangso arat aphan joike pen se kachelangji adim pini arni rikang pajirthip. Rat atum aphan joike se kepachelangji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Ashok Teron Medical EM kekhi bom ahut kedamtang 2014 aningkan Jakhong achiklo niphai 2 arni NRHM akerap enponsi Cheksolangso Medical Sub Center ahem kimrang ponlo. Bonta ahem tangdet pen ahem kejoi bikok ajok pini arni anke rikang jirhupsi dokoklo. Diphu rongsopi pen kahelo kilometer 10 sose Cheksolangso alongri along bangso arat atum kesung ajo pirlo pusitame joike pen se kechelangdam aphan tongsekot pen kodaksi ke se kechelangdamji ma, labangso aputhak sorkar pen mane Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen langpon chariponsi kedamtang 2014 aningkan July niphai 2 arni Karbi Anglong Autonomous Council Executive Member Ashok Teron ahin pen labangso Cheksolangso area mate Cheksolangso alongri along arat aphan mathasi Medical Sub Center kangpuji aphan long-e somponlo. Labangso along-e kesompon lake NRHM pen akerap enponsi lakh ko-an atangka labangso adim along panongponsi kimrangpon lapen ahem sitame patangpon non ilitum thekpon longlo. Puvoiphit sitame non ilitum camera person Mongol Kro pen kepaklang la inghap kepaklangponji aphan choningrilo. Labangso ahem kimrangdet pen anghap along mate adonwari along non rikang rinui anta jirphit lapen ke ahem arlo le langdam pulote kadokave sitame inghang-et lapen ke keter kadokave tanglo. Tangte kopi athesi labangso Cheksolangso ahem along la-an atangka padamdet aphi ahem ingpuponpe mate functioning thang kavile kepahingno pondaklo, lake ilitum mahmui me alam. Lasi non kikhibom mate Karbi Anglong Autonomous Council along okpran kelang ahin Executive Member akimi kedamtang 2016 aningkan October achiklo alang amethang chinipon EM Surjya Rongphar alangliphan pherangke ahut along pen kaningjepon mate karjupon ahut alang kethakpon ateng pulote jongsi ninghang pulote chiklo jonthom angbong sitame Karbi Anglong mate longri arlo kepachingthur akam pen an asai dengpon un pusi alang ningjepon. Voiphit sita pini arni an chiklo jonthom plengtanglo. Voiphit sitame pini labangso ahem pen danglo kaprek kaprek adim lo sitame kekimtang Medical Sub Center kangpupon thekpon longlelang. Tangte mentulo lahai kangpuponpo. Camera person Mongol Kro pen neli Rakesh Rongphar, KAT News, Diphu. West Karbi Anglong District Kopili MAC Constituency angkang Rongkhang Education Block arlo Jengkha Patlang LP School ahem mentu ne arni pen kekimpon a school ahem keheno ason dopiklo. Seta pini arni anta ave keruithu kaselamponji aphan sorkar atum kedengpon kave aputhak birta longsi KAT News Channel apherangke adim along an humridam. Batplang LP School 1963 aningkan pen kekimpon a school ahem pini arni anta ave keruithu kasalokponji aphan pura abatai batai application sitame pajirdunlo sitame pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council atum pen ave keruithu kaselamji aphan pura non puanta dengponpe pusi LP School athanbang KAT News Channel apherangke angno nangchethandun. School ahem kekimpon athengpi anta thulaplo lapen tinta angru kecho ajok vaklaplo pusi pachinipon. Dorkhasto pidun nangji jat pen pusi SMC hoi pen itum lo ta pidunlo. Office along pen jitu alo kevang alim ta netum fill up dun pensi submit dunbomlo. Son fill up dunde punte longle pusi netum asitin alo ta fill up dunbomlo. Sitame non puanta netum a school aphan ke thang avarsai ave. Lasi non chot kali ha aphrang DPAP adin ahut pen nang ta lasonsi vangbomlo. DPAP atum bang amia par kraklo. Lapensi ako non bangke SSA vangthulo. SSA adin ahut ta non puanta lasonsi do. Lapen anparta floor anta kanghanglap ajok SMC lapen thanbang atum pen cherapsi floor sitame selampon nanglo puta pachiniponthu. Irui plengchen arve kejang pen ajok Kheroni ahithi arlo langbung inghan kepabi pen ajok rat lapen beha bepar kachoklem atum kesung aphu che-ot nangsetlo. Arve kejang lake nondet lapu kali, barla nangle lote arve jangveklo lapen jangvekpo. Lason thakthaksi Kheroni ahithi along inghan langbung kepabi ke non chot pu kali, barla apor arve kejang lote non ason lo kaiketa. Bangso ahithi kepangthirji aphan ke aningkanvang seta songjapo atum pen chakbomlo, seta asai amo abang ke theklongle le theklongle. Sonsi aningkan ningkan thonbomlo. Pinpur me kenangsot bangso ahithi along aritin seta armu ke 23000 an chitoto. Lapen lakh 30 pen 40 anbak ahormu hortar chojor chonam pon do seta lapu-an ahithi kethe aphi ta sorkar pen kelang kepangkre ke ningduk meme alam. Kethenei alam abang dothulang. Lake bangso ahithi aphan ke pining pen Karbi akhei atum manpeng kethenei sar habe ahithi pusi hokponlo, mate irponlo. Lapu-an aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council pen kelang ponpe ke khei aphan amat ta chetherak meme alam. Customer ওচৰ চাপি, দোকানৰ ওচৰ চাপি আহিব নোৱাৰে, এনেকি বজাৰতো নাই। ওচৰ চাপি ঘূৰি যায়। ইয়াত কিমানমান মানুহ সমাগম ঘটে? এই সদায় বজাৰত কমেও 30-40 হাজাৰ মান মানুহ গোট খায়। ট্ৰানজেকশ্যন কিমানমান হ'ব পাৰে বেচা কিনা? ট্ৰানজেকশ্যন আপোনাৰ 40 থেকে 50 লাখৰ ভিতৰত হৈ যায়। বেছি হ'ব, কম নহয়। কিন্তু আমাৰ ইয়াৰ মিঠৈৰো হেৰি আছে। মিঠৈৰো হ'লচেল হয়। কিন্তু আমি কি কৰিম? আমাৰ চৰকাৰে এই বোকাময়টোত কোনো সুবিধা নিদিয়ে। সেইকাৰণে আমি বোকাত পৰিয়েই ব্যৱসা বাণিজ্য কৰিব লগা হৈছে। এনেকি বহুত কাষ্টমাৰ আহি বোকাত পৰি Diphu Manja kacheleng atovarpi adak mate Diphu rongsopi pen kilometer 7 an kehelo Recreation Park adung Chutinala adorso Timung arong pen Khorsing Ronghang arong adak rat atum kachehelat atovar Diphu aroi along kedon adolong ningkan dopik pen kaselamle ajok rat atum kedam kevang lapen jasemet ke keso ke-un-e atum aphan kepon kevang thedung akatora abirta arjulongsi KAT News Channel apherangke atum pen adim along an humridam. Diphu Manja kacheleng atovarpi adung lata Diphu rongsopi pen kahelo-o pu adim kali. Recreation Park adung amatlo sitame Karbi Anglong Autonomous Council kachari asorkar tin atum le chari sita bangso atovar lapen dolong kaselok ponji aphan pini arni anta kamatha parsik pon a-EM ave pusi cheroktok arat atum pen ningje pon. Bangso adolong lake Chutia Nala adung Diphu Manja atovarpi pen meter 100 anta avelo. Kahelopik ingnam ajo malomsi kedo puke pudam joplotlo. Sitame pini arni anta bangso adolong lapen tovar kaheno ave kirui kaselam ponthuji aphan kamatha parsik pon asorkar ave puta rat atum ningje. Sai jokjesi rong arat atum auto, car, truck lapen keso kepon kevan 108 sitame ningkreng ningthi ahut ke Diphu aroi hatpetsi cheleng rintilo. Lapen barla apor lang kethe ahut ason ke motor cheleng un-e. Laso ajok peja-e pensi keso ke-un-e atum aphan ba pon nanglo puta rat atum ningje. Laso ajok rat amethang arong kacheleng aphan tangka lapen chek cherung pensi chek adolong kimrang pensi aningkan ningkan kapathon nanglo pusi rat atum pen ningje pon rinti. Nelitum laso adolong ekdom pu dine tene si dam-ik bomlo, la keso kepon pini pulote nelitum la barikha te siksak-ikpiklo. Achu kedamtang klem photo kaprang sitame, laso sitame nelitum laso Diphu aroi lang sasu kethe do, laso ahut gari kepar un-e amatsi la delivery keso inut asap pimar la sitame nelitum peja-e pensi kepon-ik nanglo. Lapen ne ke lapu dine tene si dam-ik bomlo nelitum. Lo la nelitum la rong ni ba la Nepali atum pen sonong son henolo pulote chek pen ne tame cherung cherungpo, lasi tar pen ne tame cherungpo, lasi methang si bonai de si dam bomlo nelitum. Ta lapu nanglitum laso kachehelat along rong ko-an bak dolo? Lapu nelitum anat abang Khorsing Ronghang lapen ke Bophong Hanse pu la rong ni lo, arleng rong abang ke Nepali, ta kundi Garo, ta Adivasi, ta pu ke penang do. Laso ahut sitame upai vekdalo lapu. Hadak an pini gari pen van vanpo, anke cycle pensi siding, sudak siding ta tete, cycle pensi pale lelo hem anke. Upai vekdalo. Diphu Manja atovar adak Diphu rongsopi pen kahelo kilometer 7 Chutia Nala along Adorsho Timung arong lapen Khorsing Ronghang arong adak atovar mate Diphu aroi along den kehatpet adolong aningkan ke-ong apor pen lang kepahingno dak ajok bangso atovar non kehingno dolong kave pen chenglok rat atum kechehelat kesung nelitum thekponlonglo. Labangso atovar kehingno lake non puchot kalilo, ningkan ningkan sitame lapusi dambomlo. Rat atum sitame amethang atangka methang achek chirung pensi non ladak alangtum kechelatbom atovar mate adolong aphan sitame alanglitum pensi methang pensi chepunai pon chesemar. Laso atovar non itum camera person Mongol Kro pen paklang ponji aphansi choningrilo, non ladak kedam kevang atovar anta kechiri nang. Non itum methang kedo sitame labangso atovar along adolong along kehingno pensi plengset lo. Lasi labangso adolong kehingno dak ajok la Khorsing Ronghang arong arat atum kedam kevang katora abang ke thek ponlonglo lapen ke non hejong sitame ilitum arju ponlonglo. Alanglitum pen ichethan ateng pulote alanglitum la barla porlo pulote jasemet keso ke-un-e kechepon katora thektik kedamtang ahut sitame inut abangpi aphan keso kepon ke dak lang kethe-o ajok gari motor cheleng un-edet ajoksi alangtum pe aja-e pensi labangso adak chepapar nanglo lapusi itum aphan non hejong sitame than ponlo. Karbi Anglong PWD department along lakh lakh crore crore tangka nangle kopi aphanlo? Jongsi Diphu pen chekoinot lapu-an adolong kehingno rat atum chehelat move pulote Karbi Anglong atok ano adim along kemesen adolong konatlo ilitum ketheklongpo. Lasi non sorkar atum mentusi la rat aphan kematha ponjilang, rat akesung mentusi sorkar atum klem ponjilang. Camera person Mongol Kro pen neli Ratish Rongphar, KAT News. Karbi Anglong Autonomous Council keparlo pon Transport Department kedamtang 1966 aningkan ahut pensi kepado ponlo. Karbi Anglong Autonomous Council amahang kethek sitame pining an abangke ningkan 65 arta nangplengtanglo. Lapen Transport Department sitame ningkan 51 an nangplengdet aphi sitame Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kepi pon abus kepasangji mate ticket kepi ahem mesen pen nonpu anta kave abirta KAT News Channel apherangke Ratish Rongphar lapen camera person Stephen Teron pen birta nangpale. Diphu rongsopi along private travel agency mate Kareng Travels, Lisha Travels, KABA atum haihui abangke methang abus kapasang ponji lapen heloving kedamji atum joike pen ticket kacho-en ponji aphan mesen adim do bonta Karbi Anglong Autonomous Council bus kapasang ponji aphan nonpu anta adim aklong kethirthip avelang. Bang kove kachojor akulat asonsi chingkep dunhop ansi dolang. La-an chot ta kalisi adim aklong kepangthek ponji aphan tarpang thek sitame ketar ponji kali, kulat arlo alongsi archung loksi bikok. Karbi Anglong Autonomous Council along bang ko-an lone bangso Transport Department EM ta nangmantang atum do-olo bonsitame Karbi Anglong Autonomous Council bus kapasang ponji lapen rat aphan joike pen ticket kelong ponji aphan mesen ticket counter kaselam pon kenangsot. Camera person Stephen Teron pen Ratish Rongphar birta nangpale. Birta abangke lapu-ansi kangton-iklo, lang-ikbom tha KAT News Channel, dome thakme kurvangthu.